sa bagay kag sa butang, no? Pero ang tawag kapag pakasal, ang rang seremonya tanabanwa ginahimo tanaran sa human being. And even mga kabyanan, ang sapat hindi gani pwede banwa mag ang mga sapat hindi gani pwede magpakasal kagti gatabo ang reproduction nanda, pinagi laman banwa sa now di mo kita kasapat nga kapakasalaw basta man alang tanda laki sanda bahay sanda ti mamit sanda banwati diyan matabo ang process of reproduction nga mabusong ang babae bangod nga gin sa mga bata pakwan pabinit bangod gin kung sa mga manok di mga kabyanan nagaitlog ang munga bangod banwa nga mananyo ron ra pro kung gusto niyang balad ginkupa kasulog pero hindi pwede kaslan much more banwa sa human being sa tao because ang pagpakasal nag-umpisa sa Bible nga dapat i-unite mong taho bahay laki kag jay paagi sa sagrado nga okasyon ang rang pagpakasal bangod amot na lagi nahambal kang Bible and even the Bible wala ti ginahambal na banwa nga pwede mo banwa pakaslan ang bagay kag bisan ng sapat yan hindi mo pwede pakaslan sa taho gid lamang kabinan pero tamaan dya ka interesante nga hitabo an ura ti layi banwa nga pwede mag-knowledge dyan no nga ang sa pihak nga bahin istoryahan taman sa atin nga pangalagad may mga diyan para magutanan jagoro dyan sa kulasitan kay dapat maklaro dyan nga senior citizen nga wara kabi nagabaton kang pensyon sa GSIS kag sa SSS apang may dyan karabanwa nga limitasyon nga kung gamay malang pensyon mo pwede pa ka makabil kang social pension kay may mga bugto tabi nga tigulang regya sa kulasi ang amuno may dyan sa karidado kag may dyan man sa batunan may mga nagmunok natin I will not mention the names nga sir buwi ligibi kami ay tanayaman may nakita man kami nga iba manggaranon buol man amon ta na may sarakyan na kami bukan mga niti amon to kumagad namon tindi kami banwa kuno pili
Rigyan sa karidad, may dyan nga apelido na Javier. Hindi kuno nanda pagtawan mo. No? Abi kung klaro ang kriteria nyo, ipaskil nyo bla sa, ipaintindi nyo sa mga malam kag applicants. Klaro-klaro bla nga kriteria, agad hay, hindi sanda magreklamo. Hay na una, kung i-deny sanda without showing the requirement ka guidelines, tapos makita ng iba tong ay, kung amom lang rason, iba to, wealthy man to nga family, ha? Ang anda nga mga senior citizen, andat kabaton man, andat kami tanay, hindi. Kundi, makaangkan ka para magutanon sa anda pinsar, ano dya, may pinilian, kay gusto taman banwa tuod nga klase kapag pangalagad, nga wara it pinilian, mga pinalangga nga tagparamati, ha? Ura ti pinilian bla, sa pagpili kang kung sino makaapil kang social pension, especially regya sa pira kang mabugto ta sa klase ho, ginapili kuno banwa kung sino o ang hindi pwede kag hindi kag beken, no? Ay karon kung mamensionar nandangaran yung iba nga nakabaton gani siya mo jay karon, amumahan nyo bla para nga hindi magawa ang aran karon nga inyo gani ginpasulod nyo man gani ang amoy ay kung manggaranan lang pagambalan manggaranan just indiin andat sulod man kamit na nga pobre raw bla lagayon diyan karon kay hangin pagyan nagdibanwa man nga kareklamo das lulutasyo kita mo oras sa ating pagpangalagad mga kabiyanan, alas 8:23 sa palatuntunan ang sabat sa likod kung may isyo kag ang mablita ora tamadara sang kakwanta cellphone number mga kabiyanan kay kuwanta Arnais mga pinalangga nga matagparamati sa Bugasong sa barangay Paliwan. Okay, ex-kapitan. Mga kabyanan, ang aton nga palatuntunan ginaymawan kang Omni. Ang Omni, mga kabyanan, nakabaligya tanan nga hardware items kag construction materials. No? Diyan na sa Sentro Sur, barato bangod ang stocks da. Direct tagid halin sa Metro Manila. Amo man gaymaw sa pagpangalagad ta ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading nagabaligya tanan nga mga pinta. Kag kung gusto nyo nami nga kolor, templahon gid ang insakto nga kolor, kaya ni Migo Julius templahon. Si SB member January Padpad, hangad ni SB member Padpad ang serbisyo nga tampad. Kag kung magpadrawat kamo paray dyan kag magdrawat bagas, idyan no, gabaligya bagas kag ginadrawat ng paray nyo no, na kabuli kag ninyo no, para sa serbisyo publiko. Amuyag ni imo ni SB member January Padpad natuyo magserbisyo kang tampad. Amo man mga kabiyanan kay imaw sa pagpagalagad ta ang diyang si SB Julay di Makutak, SB Mami Pilar Alusilha, SB Boy Ala Alarcon, rugya sa Banua kang kulasi nga nagasuportagid sa gusto matabo ni Mayor Joji Lumugdang nga kooperasyon ang kinanglan agad dasig natin malabotang kauswagan. Kagamuman ang Grand Bakiro open na sa barangay Kamansihan. Kung gusto nyo ito mag-jaming-jaming sa tion kagagabihan kag magpamasya sa tion kang adlaw, open na ang Grand Bakiro ni Madam Lisel Joan Aluhipan de los Reyes. Gaymaw man ang Dirty Hands Ornamental and Floral Shop. Kung magpa-arrange ka mo kang bulak para sa kasal niyo o kung ano man nga okasyon, rigyan ka magtonoy kay magagto ang bulak na dyan. No need na ninyo mag-agto sa Iloilo
kag sa Aklan or sa Kalibo. Ha? Agtok mo sa Atubang kang North Elementary School. Ang ara na Dirty Hands Floral and Ornamental Shop ni Peb Balis Numo. Kag ang Elas Bike Shop. Ang Elas Bike Shop na pahamtang sa barangay Lampotong. Kula si Antique. No? Kung tanan nga klase ka bisikleta, ang inyo banwa nga baklon, dyan man ang mga spare parts na, dyan gid kumplito sa Elas Bike Shop. Alas 8:26 sa atin nga pagpangalagad. Wala pa man nag-declare o kung wala pa man nag-file ka na sa OC. Ba't kabi nablahuba nakita sa social media pinaagi sa Antique inside ano yun? Ana dyan ni Migo Roger Tamon ang statement ni former congressman, no? Three-termer nga nangin congressman Paulo Everardo Javier nga nagadeklarar kang ana kandidatura nga magpadalagan bilang kongresista sa Lone District, Province of Antique. He will going to challenge sa pabulos ni Loren Legarda nga ana bugto nga ano nga ngaran na si Antonio Agripino Bautista. Sa ana bugto nga amo ang ginfield na nga mga bulas ka na. So no, kay Paulo sa ana mensahe naglansartana para sa mga manunudlo, naglansartana para sa mga masakiton, naglansartana para sa nagakinhanglan kang bulig nga nagareklamo kung ano problema da adlaw-adlaw. Kag parehas siyang una, he will make sure that he is always available for Antiqueños to attain the respective needs, no? Especially in terms of medication, hospital problems, kag many more nga mga problema nga sa nagligad kuno banwa nga mga tinuig gin panaguan hindi makita ang dapat nanda agtunan. Ha? Hura lang kamaan mga Antiqueños kung may agtunan sa kun wala. Ha? Diyan wala banwa sa kapagpabati sa kampo ni Loren Legarda nga for the past umpisa na tapos eleksyon hindi na kuno makita ka mga Antiqueños. That's why ko na rako ka mga reklamo nga nabatian na. Ha? Nga na mag-uhan mga Antiqueños lang kato. Thinking nga ba si masupersid, malabawan ang namin kang supersid, malabawan ang serbisyo personal, no? Kang Legarda ang ginahimo kang mga Javier tanakato, no? Pero may lain nga realidad na tabo. Why? Because raka ka mga problemado ng Antiqueños, raka ka mga barangay officials nga kauna daw na anad sa damo amo diyang nabradam agto kay amo dya kay sa mga Javier, hindi nandaron kuno to mahimo bangod gusto mananda makig-angat kay Loren Legarda, hindi nanda kuno banwa makita. Amura ang realidad. Amura ang realidad. Kag actually, na-experiensya ninyo, no? Nga kung gusto man kang mga barangay officials, gusto man kang mga tao, ha?
mangayo bulig, hindi nanda maistorya, kag hindi nanda makita ang anda ginapangita nga si Loren Legarda. So, lain ang realidad nga namutan kag sa kabuhay nga panahon na andan ka mga tikinyos. Umpisa nga wara nagpungko onus Loren Legarda. Maybe this is the reason why nga ang bataon nga Javier gusto magbalik sa antike by doing the same kung ano ang naandan nga klase panserbisyo sa probinsya. Nga kung ang tunan ang anda balay, magtunan kang taho, may istorya kang taho, mapangayuan direkta kang taho, kag makaangkon tsansa, nga may istorya man sanda the same, kang anda opisyal. No? Unlike sa nagbuto kaw, bangod sa pabor gin taok nimo, nga biri temporary kung eleksyon malanggagwa, sa time nga kinanglan mo ang bulig, waay kaw kunuban no itdangpan. Ang kuon laki ba nga ti klase ka politiko blang mabudlay parapitan mas labi nga mabudlay sa gapon kay hindi mo gid noy makita kag hindi mo gid maparapitan daw may protection order blang hindi kagid kaagtok nanda mintras tanto nga ura ko ti appointment. Amora banwang klase ka realidad. Ang nadura sa probinsya kang antike. Kagti kung amora nga realidad ang hindi mo mahimo. Paano mo karon i-justify ri ang you are for the people? You are there in times of downfall ka mga antikin news. Nga magtunan da ikaw in case of emergency, magtunan da ikaw in case ka kinanglan mo bulig, hayo na una, bisan agtunan kasi mo opisina, wara ikaw, kag ang staff mo, wara instructions, kung ano ang himuon, just in case may emergency cases, kag nagapangayo kang bulig. Na amura makabinan. And even, ang mga barangay kapitan, kanya siguro, ura guro ti mga barangay kapitan gid ang makahambal nga anytime magto tanda kay Loren mga kabyanan mareklamo to mistoryada ura guro nada perme ang nagakatabo pero ti kung pahambalan mo knos Loren Legarda ano ganahin mo palangga ko kamo. No? Sa ato na batong informasyon, mapadalagan ang bataon. Gwapohon. Labot ka gwapo, puti. Kuno, personal laman, mas gwapo sa Paulo kay Legarday. Mga kabiyanan? Bangod sa amo kanaroon nagkradura ng serbisyo. Mga kabiyanan? Kag rako kamantikin news na makuhan. Kato nagpati, takbay nga sobra mayad ti. Sa tatlok to, ura pak mo nakakita, mayad gid man kunura. Kag bakad? Ano nakita nyo? Mga pinarangga nga tagparamati, ano nakita nyo? May nakita ka mo? Ano nyo makita ang bagay nga hindi makita? Ang bagay nga nagatugadlom? No? Mga kabiyanan, so, ang mga bulig nga ginatao, tibiri, temporary, may kapalit. Istoryahan ta dyan karon. Dugangan dyan karon. Amorang rason nga si Paulo Javier, suno ka na saan na banwa nga mensahe, mapadalagan, tana uman bilang congressman. Tikang ginpamangkot kunong sang kakatapok, midyang opponent mo, sir, diin ka uli. Tiura ko kumaan ko diin balay na. Diin ta nagpatindag balay, diin ta na nag-uli. Purang pagkamaan Rigtoria kauna sa Malabon, pariyasan da ni Loren. Kung may sabat jak dyan si
Agripino, pwede man. Ha? Ang unahan na grusabat, diin timuga uli. Diin nga barangay timuga uli aw. Na, di ba? Di karon ay ginintrahan yung politika dyan sa antikit. Anong tabo sa antike? Uhaw mga antikinyos, kang pasarig ninyo, bisan maglibot kamo sa antike, kag magagto sa mga barangay, wara rin. Ha? Lain ko no nakatabo mo, kus kapitan tunog pag ang barangay San Juan. Ha? Ex-kapitan tunog. Kaunat na, kundi man magtunan mga barangay, kami kagto. Kay Boy X, Paulo, Mistorya, tamon, kilala ng paganitamon. No? Mut na rang ginalain. Ha? Teka mo, kilala ka mo personally. No? Ni Loren, kilala ka mo personally. Ni Agripino, ora ay. Ha? Kilala lang ka mo guro, konti mo eleksyon. Amo tanaya batasan ka taga Manila kuno mga pinalangga nga tag paramati. Oras ba sa taga pagpangalagad alas alas 8:37 mabalik ta sa dili gid lamang magbuhay sa atong nga pagpangalagad after this. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants, partner? Mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner. Ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang da? Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olog. Aiza Olog, Tagalibaka, Aklan. May butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng life extension, vitamin D3 yun. Wala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension, vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ang pagbugat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antiques. Ayun na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, nagahubag ang akon kamot kag tuhod, tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarkos ang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. May mga text kita nga nabaton, mga kabiyanan, na bisa magirnawa yung mga antikin, nyo las brutika. Hindi magiguro Ang punto na guro nga ti
bisan na mga itaola sa mantikin news na banwa ang politika sa antike, no? Kung sino man kalansar dyan, importante ang tikin news, mga biyanan, di lang pa intrahan, taga Manila. Ha? Actually, may komunalis naman kita nga ti. Ha? Dali na magambal. Parinti. Tanan man may parinti sa ibang lugar, but, ha? Do not pretend to be an antikinyo and antikinya. To be proven after nga makalipas ang panahon and amuron to, no? Ngati naglipas panahon, ha? Mangkoton ka kumantikin nyo diin ang imot kipsuon gid manaw sa buli sa likod kun sa tubangnan gid man. Ha? Na gaymaw sa pagpalagad ta mga kabiyanan ang diyang smigo ta boy sidyoso. Si Boy Sidyoso, kung magpatakad ka mo satellite, agtok mo dyan sa may atubang ka Palawan pawn shop dyan sa highway, no? Para ang TV nyo. RL Cycle Parts sa barangay Halandoni. Mga original, tanadya nga mga spare parts sa motor, ang mabakal dyan niya kamagto. Amo man, ang Wisam Electronics and Repair Center. Tanan nga klase appliances, dyan nyo ipakidaan sa unahan kang simenteryo dyan sa Sentro Sur. Makidaan gid, no? Kag ang Sunrise Advertising Incorporated napahamtang sa Sentro Poblasyon. Kung magbakal ka mo noy, o kung magpa-print ka mo, tarpaulin, t-shirt, printing, kag iban pa nga ma-printing materials, rigyan ka mo gid agto sa Sunrise. Sa gapon si Tolbinja Polinar. Imaw sa pagpangalagad ta ang diyang Evergreen Herbal Capsule. Amo gidya ang ginagamit ni Lolo Tasyo. Ang Evergreen. Kay man kon Lolo Tasyo nami inyo resistensya, nagataas ang inyong immune system, kag ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan para magnormal kay toxic riya gablatian tao kagablatian kamo ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan ginasupplement kaya ano man nga part sa lawas nyo hindi magpangsyon kamayad hindi makatrabaho kamayad kung kulang supplement nga gamiton na no so ginasupplement na amura ang Evergreen Herbal Capsule bawdugangan nyo pagit ka Ruming Antonius Miracle Oil ganami naging ang inyong immune system ginaayad pa kung ano ang dapat na i-repair sa sulod ng lawas kag bisa sa sagwa. Ay, hindi ta na madag-an no, grabe yo. Dako testimonya noy. Testimonya hindi nyo kita ka oil nga sobra ka wide ang ana banwa kumbaga pinaka-lapad-lapad ang ana agi. Mapataho mapasapat. Bisan sa sapat, bisan sa taho wara rin tipili kung paano nasulbaran ang inyo mga problema. Rako itistimoni ang mga tao, mga antikinyos, kung paano sanda na buligan kang Ruming Antonius Miracle Oil. No? Mga pilang ita paramati. Amura nga pasalamat kita kag happy kita bangad rako adlaw-adlaw nagatestimony nga nag-arayan sanda sa anda nga problema. Bisan sa gamay nga sakit, mapabahal man, nag-ayad sa labing madali nga panahon. Mahal bigyan niya mag-hospital. Di ba? Makot yung gastuhon mo linibo kung gamitan mo kadyaga, ayad ka man. Ha? Magbiyanan? Hindi ti mo magpasalamat ka sa Ginoo. Nga amo-amora na tabok ninyo, di ba? Sa cancer, sa tumor, tayog na tanga katuig, or butang ta magsantuig paga, ayad
himuon nyo lang maintenance, sigano nga magka-cancer ka mo. Imna nyo lang permi. Ha? Kasi sobrang santuig na jabanwang Rumiantos Miracle Oil, may dyan aprubahan nga ang sis nanda nagturunaw, ang tumor sanda nanda sa sulod, nagturunaw, mga kabyanan. Tested na dyan probe na. Daw amo dyan ang clinical trial na 1 year. Makan di mo madura ang tumor kag sis mo, kag cancer mo na alibyo. Nadura. Pura pa maglala. May stage man ra mo. Kung mga stage 2 lang, kaya na raban watunawon. Pero may mga sakit nga dasig matunaw. Dasig banwa mapayad. Kagura ka parehas ang adlaw. Depende man sa kalawidan na kaninyo. Pero kaya na banwa kakasan. Pasensya lang gid. May patience lang mo. No? Amo na mga pinlanggata para mati. Ginatao ta dyan nga kredito sa Ginoo. Bangad. Kita lang man naghimu-himo pa dyan. Kag ginpaagi laman dyan banwa. Ang anang nga klase kapbulong sa taho nga gusto na pagyan ko kay sino. Hindi ba? Ay kung ura man kagapati, ura man tayo mo gayad. Mga kabyanan, yandat kraka nagarayad, ay nagpati sanda. Kag nagamit sanda, pwede nyo ra twist, banwa i-twist. Sa kraka, pisan panudo-tudo, tapangin pang ayad na karabanwa. Pukon sa pakilan nyo sanda, tudo, takudiin, gusto nyo iprobahan, di ka muto di batik, nandang nagarayad sanda. Di ba? Na, amura ang aten, mga pinaranggang at ang paramati, man lang sa ramahimo. No? Okay. Oras at pagpalagad alas 8:47. Mga biyanan sa later portion at ang pagpalagad. Istoryahan ta putaw, antak mo ka bird's eye view. Hakon paano kang sa kataho, ginpakaslan ang sangka rice cooker. May explanation yak jabanwang psychology. No? Mga kabiyanan, you can do it, no? Because may effect jabanwa psychologically sa health mo. Kay man may mga tao kabay nga lain-lain hilig. Tanan kita may mga hilig. Kita mo bisan mamangkot kung ano ang mas makapalipay nimo. You love to play basketball, volleyball. I love to play ML or Mobile Legend. Gani, umamuta na tutukan mo daw, hindi kagi mapuslan na sa balay mo, no? I love to ano ni tawag ya? To play ano pagid? Ano mga rampa, kung ano mat ng pangan nyo, no? Patintiro. Ang diyang is pagpili nyo nga you love to do something, diya makabiyanan, tanaang punto diya is to make you happy. No? Is to make you happy. Amor gani ang mga tao nga di, may depression ginabatyag, no? Ginalingaw ta nga mangin masako sa iba nga bagay. Kayang lawas ta nagaproduce na kaginatawag oxytocin, ang rang love hormones. Kita mo ang matao nga masami isaranhan, ang mga laon, ang mga ura ti partner nagasagod sa naksapat, nagasagod sa dabanwa sa kung ano nga kung nakita darang tanang bulak, tanang bulak, nagasagod sapat, nagasagod kuti, nagasagod ayam, kung ano na lang may muda. Because ang lawas nagaproduce riya kang oxytocin, ang lang love hormones, mga kabyanan nga nagapasadyak nanda, no? Kita mo medyan matao nga palangga nanda ang anda sa rakyan. Medyan man tao nga mahilig sa pusil. Medyan man tao nga hilig sa sarakyan. Medyan man tao hilig mangisda. Medyan man tao nga hilig mag-agtostram nanan. Depende kung ano ang hilig kang tao nga makapalipay ka na mga kabyanan. But, no? Magapabilin gid lamang nga hilig. No? Hilig sa sangkabagay. Pero,
hindi mo pwede masubstitute ang rang ginahambal ka Ginoo nga masunod mo ang kagustuhan na nga nagkuon, go and multiply and replenish the earth. No? Go and multiply and replenish the earth. Riya commandment makabiyanan para sa taho. Kung madamdaman nyo sa time ni Eva or ni Adan, nagapangasubo tana banwa, makaimo tana sa paglab kung ano himuon ng bagay dyan, no? Sa pag-asikaso kang ano man dapat na sikasuhon, pero luya ta nagyapon. Hindi masubstitute kang ano man nga dapat na asikasuhon sa kinanglanon na. That's why nga ang Ginoo naghimo kay Eva para magapuno kang anak kasubo agad manging katimbang na sa anak kabuhi, no? Makabiyanan kang kadya ang ordinances kang ginatawag pagpakasal riya nag-umpisa ka una kay Adan kag kay Eva nga kinanglan ka lalaki ang babahi, amo man babahi kag lalaki, so i-unite sanda pinaagi sa seremonya kang kasal. Nagakatabo lang ra sa taho kag you cannot do that sa anuman nga bagay o sino nga tao nga pwede magpakasal sa ayam. Sige be, sino nga tao ang pwede magpakasal sa ano dyan, spiritually acknowledge brother banwa kang Ginoo, pero ang diyang tao nagpakasal mga kabyanan, nagpakasal mga kabyanan sa may rice cooker. Kung ano man ana rason mga kabyanan, anaran, tanan kita nga taho may pagpalangga, may mga like sa bagay. Plus may mga tao nga ang hilig na sarakyan. Kita mo gwapa pa sa anak gulingan, kagwapo pas gulingan na sarakyan akong paras gulingan na mo, di ba? Bandog lang kang bata na banwa, bay bata bitanang ura kamaan, 1 year old or 2 years old, 3 years old. Nagplangga, bata na plangga naman ray, nag-ingat ka na bata na may bit-bit bato, kinuritan ng sarakyan, kinaraan na pabata na mga kabayanan. Pwede kita mag-like, mangin may paghanga sa ibang bagay, pero to the point nga pakaslan mo, what is that? No? Mga kabayanan, you cannot do a sacred thing or seremonya sa bagay nga wala ginaknowledge ka Ginoo. Mga pinalangga nga tagparamati. Daw araw sa balon talagang mga ti. Anong klase yan? Kaya umangan tanang klasik bagay kag nimo taong. Pwede palanggaan mo, okay? Ang bagay pwede mo halungan, parehas kang paghalong mo sa taho, ba't magapabilin sa nang bagay? Pero to the point nga pakaslan mo for what? To be your partner? To be your katimbang? Tanang nga bagay pwede mo man halungan, parehas kang paghalong mo taho, but it is a big difference kung nagpakasalti mo sa bagay, pero kung magpakasalti mo sa taho, rata na banwa, ginaknalit sa Ginoo, kag amot na rang sugo nga dapat mo kaslan, hindi ang bagay. Tebladok Crispinico, Ra ganito na kung gusto mo banwa magnami, kung plangga mo ng imuhel, kay di, may kasulatan tanar kag may imo banwa nga agin hambal pa ni Bibliara nga palanggaay mo kulingan. Do not abuse yourself. No? Alagai, hindi ikaw magtumar kang mabagay nga makapagba kang temple of God, which is your human body. Because your human body is the temple of God. Ikaw magkuon because Dr. Crispinico, gamit ka mo kay Evergreen herbal capsule kay makapaayad tanadyak inyo ginabatyag. Tibanwa,
commandment kay ginugin tuman nyo, nga halungi, bulnga ang inyo kaugalingan. Much more gamit kamo herbal, kay man anat na ragin himo ron. Taho lang ragin himo paragyan, agad i-formulate. Ha? Mga pinalangga katang pramati. No? Pero, kung magpakasal ti mo sa bagay nga himo kang taho, inabno ng klaser. Nagpranglapaw imo banwa, gugma sa bagay, idolatry na panawag ka no, just bibliyaran. Pras binagsimba-simba ti mo si imok tao nga santos, na idolatry man ran. O, nagsimba ti mo si statwa, idolatry man tanan tawag. Dapat magtuo ti mo, pakaslan mo ang bagay, dapat mo pakaslan sa taho, kag pakaslan mo ang imo pagtuo sa Ginoo. Rata na faith, kag may mga pagpalangga makita banwa sa bagay, pero to the point na pakaslan mo. Sos Maria Josep tatan. Bulan tabi ra karon, no? Kay Miss Beautiful, hambalan ta lang si Miss Beautiful. Kundi na natabo mga kabyanan, sige, sa mga Facebook viewers ta, no? Thank you for listening, ha? Thank you for listening, kay kinanglan ko tawagan si Miss Beautiful. Angat sa murang balita. Thank you gina sa mga Facebook viewers ta. Thank you very much for watching. And good morning. Okay. Balik taman sa